apapun yang terjadi dalam hidup ini, gak ada yang gue sesalin. Seburuk-buruk yang gue alamin, itu adalah rezeki juga buat gue. Bahwa mungkin kalau gue gak mengalami hal itu, gue gak akan jadi seperti sekarang. Jadi gue percaya banget setiap kali yang gue hadapin, setiap kali yang gue lewatin, itu memang udah takdir dari Allah. Dan takdir dari Allah itu gue selalu percaya bahwa setiap manusia yang diberikan cobaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh Tuhan, pasti tidak akan di luar batas kemampuan.